Gaymei tingzinmei guayna sei tuang episode khou meic guayna le katina kathai chamlou dat nimei hei, kunmei na sei hei zu ruaimei lam khou ai mpeyna passionate swna mi hei aniu ching ram khou promote swlou nimei chwn nai pui zaeng khou ruina mi lam hei tina raclou dat ni pui tuang e. Aniu ching khou hei thaurey khou aniu pupouc guay ruina tana guangmei thiak tei kanam khwang ti the mei ta, mei tei kariak lana khwang ti the twna mei na tei piu bam raumei tuang asaekc swna e. Hei khou tu tabui cho tiki, ganeng tat thay makmei ganeng ta reng binlouna, ruai tat thaymei ta patlou bammei kummei, kumla bang tat thay makmei ta pi reng binlouna zu tat thaymei ta patlou. Khou ruina pikuan tat thay makmei ta aniu renglouna guay ti tat thaymei ta patlou tu guangmei thiak ha. Mei twn hei aniu kakhan han khang nai di bo. Meic rammei bam khou ta ri tu ruai hei free khat si pat mak ge, zu hei free khat si pat mak ge, guay hei free khat si pat mak ge, khat si ni patlou makna ruai tuang tat thaymei nunc guay ti ha. Tiki aniu khou thu tat thaymei guay ti free pat rap tu timei thu, kandih kapwm ta thu reng binna aniu hei piu ngam mak tu pi ganv khou, kandih tuang potential aniu khou naimei tei taanc pat mak bammei tuang mpeyna nai the. Mei khou tabui twn kabiu bo tu tiki, ziu ruaimei twn hei example khang kabiu gay liang bammei khat tina, nam guay khou tat pi ganv khou, arammei thu zu ruai mak khang nammei ruina general meeting khou ding keylou ka the twmei nam rui gay thu di aniu na. Hei khou bui zaeng khou rui chauna than tiki, zu hei thingbang sw kasi gay langna thingbang sw kasi bammei khou kumna free patna ruai tina, hei khou bangcna ruai nuh mana, how twn key ra bei the, zu thu kumna pat ran ruai pariak the twmei tuang mindset ta nai tuang. Kumna zu ruai nimei guay syan guangmei mahaw tu thay de tiki khat chim bangcna ruai makuan ni mak tuang. Karam khangchiu luan khou guaynow dui sungna, sun patna zuanc bammei kaikhunc kansaek nai, ai mpeyna encourage sw bam tuang e kaniw ta. Aniu hei ching ram khou guaynow dui hei sun patna ruai, na ruai nuhmei twmei kumna kakhan nina. Kumki karam khangchiu luanmei success sw si bam de, zu guay kui khatna ruai la twna, kanow dui sun la twna, khat chim free pat mana, khou twn tei, katek phungc guangna titu lana kanow dui sunna income gay si guangna lungc bam di si guay kui khat ruai. Hei tei thaurey khou thu khat si nuhmei tw bammei puat khat the tine. Kumna aniu khou tana dammei khat ruai, ram khat chada khat tw pi ganv khou fail sw e the, ai chada tang the, hei ta nuhmei. Chadalou gua rap, ram khat fail sw rap the, aniu nuhmei tw rap rap tuang. Kumna taanv mak rap rap tuang. Mei hei ni aniu khou suai daihmei the. Mei thiak ti kum bammei thaymei tuang mindset ti apply sw e the, aeroplane kasiam pat zan tuang mei. Aeroplane kasiam patna sam chada nuh mak ra, kaw sam nuhmei puat mai kandi khou, kaw sam khang kasiam nuhmei tw rap e ta, aeroplane kasiam pat zan tuang the. Wright Brothers ruina ti sam chada thaumei ganv khou pari mpeyna nai. Nuhmei ti akhat sw dat, nuhmei ti kathiak khat sw dat, nuhmei ti kathiak khat sw dat, khat sw dat twna improvise sw kit, sw kit, sw kit, sw kit twna taw hei aeroplane hei meic phey thumh phey padeih ta sina phungcna, khwang sku aru si tingpuk lan khou sam nuhna sam bammei ha. One of the most safest travel mode de aeroplane ha. Hei kum bam hei kum tina, thukmei tei, nuh makmei ta nuh khang kasiam dat, kasiam dat, kasiam dat na pat tuang de. Aniu tu zu ruai khang sini, ruai ruaimei thiak khang. Taw e Thailand khou ai ariulou e, local ruai hei makai sum chui hakna ruai bam de. Aniu tu local ruai sumna, ai, local ruai ta sumna ruai nuhmei kumna, ai ruai chada tang the. Chada tang the nuhmei. Kum tina phey tu phey tanmei tina si. Phey tanmei ta tei tabui thiak swna ti phey mak khou tu twmei ti phey pat khou tu tuang di taw idea. Meic rammei mei kumna kasiam patna Thailandmei guay local ruai hei ching ching ruai bam di si. Aniu rui tu kumna nuh mak tuang. Khou sumna ruai bam nang ni khou free patmei hamh mak ni. Hei zaeng khou rui aseimei tuang logic tei apply sw kei bi ganv khou taw hei ching khou broiler ruaimei kanei zu ruaimei compare sw zauc khou na. Broiler hei kana batch pum chick hei meic rammei khou depend sw tan tan bam nimei tuang e, mi tuang business ha. Kumna ruaina khai khou hei 80, 90 rupees, 100, 110, 20 ti the taw hei broiler na man. Kumla twna katek hei aniu khou local khou phang mak ge. Imphal hamei di Jiribam tu lang di. Katek bag khai khou hei chingnei phey pung chingthumh di the taw. Hei khou sini brand gaymei simei khou. Tei phungc ta damei bara di. Kum ti thu kana man, katek man, dui gutmei tuang, siamruai swmei tuang, guayna tei chak kei bi ganv khou, KG khou 250, 300 khang zuan bammei tiki. Mi guay tei investment guay tei kak ngam kei tei broiler khou profit nai thuy mak ge na. Tiki zu thu ching khou sini KG khou 500, 600 the. Imphal khou thei 900 ching khat de the KG khat khou. Broiler le compare sw tei zu man hei kung tap tammei khouringh man de. Kumna kamei hei katek hei free phang e. Ching khou. Aniu ngang khat kai tu ni, khat tu ni, kaidaeng khou rou lu puni, zu taeng tu ni, lanamei sin de. Puzuang thai hei kalaina khat chi makmei thing bang khat tei, ling padiklou tei zu kahaw liangmei thing bang tei a. Num khou lamei khat, nang rui lingloumei hei, ram hei, kanui kanamna sw rap baganv khou, zu rekdei ringu phay thu chiuna. Kaidaeng khou zu kai swlouna, aniu, zuan dat chu, ruai dat chu, zuan dat chu, ruai dat chuna kasiamh bam nuhmei, ngang khat taanv tu kataanv swna taanvna, chiu hakna, income nai bam nuhmei taanv nina. Tiki, ruai nang e tei sa pat ra, ruai nang tei free pat ra. Kum dat ri tho. Broiler hei ta thu free hamei patloumei aniu. Kakai khou sumna ruai dina, broiler hei. Kate e Jiri thu ri lang de, Imphal thu ri lang de, kanam u thu ri lang de, chi. Sa phangmei, katek. Mei zu ti thu ruai ni mak tuang. Kazaeng thu katek free phang tina che ni khou. Aniu tuang mindset ta. Khou ruina, ka KG kung tina, zu ruai ni mak tuang. Broiler hei KG khou huangmei tina ruai ni tuang. Logic khou hei tei cho. Aniu kakhan, khan kei khou. Kumna zu hei, guay khang chuang ni gay dat. Tw bammei hei kamei thu kapum, akhat zu louna khat zuan khou syan chin thena tu tini zuan gay tua. Guay thu guaytuam ni gay de, kalaina rau de, kamei ki guaytuam hei, zualap zualap khang kung e kamei thu. Liu nimei ni, guay dawmei, zan dawmei nunc hamei tei, program naimei heimei ti pang liu liu kung e. Zu thu family khat ruina, ra kalummei tuang dam rammei ti ram khat khang, ram khat khang, zu ti thu liu chalamei ta tu. Syan tin bi ganv khou chi chi tuni kumna kati kati na khatni zu thu thiameimei zuan, daimeimei zuan, nungai tuang. Kummei tei lungcsimei kaikhunc aniu kummei ching khou thu zu hei gay rap rammei khouringh de mi ha. Kumna kakai bera baihmei aniu semrui sw thuk khak khatni mei kakai sw tan ti thelou tei material hei thing rui kakai sw nu de. Tinna ta ngai tin sw mak sini kaikuak sin sw nu di riang tuang, aram tei ngai rui sin sw nu di. Khou ruina dam ruina kamei bam pi bam tei sw nu da chi. Aniu pupouc rui sw guangmei ta de, daw dung bam hiak tei swlou rap tu tei, gay sik bam khou tuang de zu kai kha. Material ni, kaman gunna sw khang mak zu kai sw nimei ha. Khou ruina sidau kan aniu NABARD tuang project khou ruina taw hei, Gangluan area khou aniu kasaek support sw bam e. Insurance sw nu the. Kumna zu theimei tei claim swna kasaek phang bam the, kasaek claim sw dat khang sw bam e. Insurance sw nu the taw ha. Kum ti tu nungai chi, chiu sina zu hei rui nu the. Kana mi hei, taw hei aniu hei mi kummei tuang enterprise swmei tuang taanv mana taanv ni thei mi taanv tun tei lung gutna ta la twna syan phang khang twmei hei aniu sw raumei tuang. Takla tu khang chiuluanmei sa bam tei guay kanow dui swnmei guay khou tei lung gutna kakai kanei ruina kaikhunc khou tei taanv tina success sw tuang. Mei kumna zu hei rui nimei nunc rui tu kakai kaneimei tei khou tun tei gut la twna zu the akai khang tu income guangmei chaeng hei mi pat nuh mak khe twna rui the. Nungaina syan ta nuhmei bam khat the zu hei. Kumna aniu zat hei enterprise sw chang makmei nai e, hei zaeng khou ruina ai mei guayna tamei hei challenge swlou ni tuang the. Taw hei taimei nunc guay hei aniu le compare sw e pi ganv khou. Kaniw peyna enterprising sw e. Marok lau hei aniu tu peylouna ta phuna ngaw dakmei ta phu ke taimei tu kakai daeng khou zaeng lau khou marok lau lingna taw hei success sw bam ti chi. Guak rui zat mak bammei hei rui ta tiki makai tu guak ching khat rui ta ka ti chi. Zu ni makai kum rui khang sw bam ti chi. Rui ni makai ching chui tam ru rui chi. Aniu ruina khat kanei, khat kanei kathumhna tuang mindset khou tirana kum bam tuang enterprise khat swlouna mi akai tuang income mei twmei tei sw nimei chwn pang bam tuang. Kum thina, zu tuang hei mei guayna revisit swlou daro, kakhan halou daro. Nammei nunc guay ni, pulap thinglou riu, zu rui mak khang twna thinglou riu general meeting khou. Mi phaan tei, thow kummei kaikhunc nunc, zu tei pat makna swmna rui e sai tei rui nu de twna resolution pass swlou kha. Kumla twna patmei nai tu thei law enforcement, general meeting resolution tuang enforcement tei strict swmei khang si. Mi chang mi khai khat chi makna pat patmei zu tei nimna authority rui zuan tiam, zuan tiam gu tu ni strict swmei gu ri tu thei success sw pan de. Kazaeng tu mansei ha, aniu chingmei nam nunc na hamh mak ge. India khou ni twbi zaeng khou rui jail kai nai bam tuang, police tuang custody nai bam tuang. Kazaeng tu law kasiamhlou bam sini mei tei lamhianmei nai pan de twmei zaeng ruina jail kai nai bam tuang the. Aniu khou ni law enforcement policy nai pi ta de. Kum ti mana ching khou tu general meeting khou lat ding keylou ra, piu mak rap tei piu mak ki kalai da ra khou. Hei ti thu solution hamh the. Ding keiloumei tei gay khang ding keilou tuang de sa tei enforcement tei strict sw kit, sw kit, sw kit, sw kit gu la twna zu hei pat nuh mak ge, sa tei pat nuh mak ge twmei tei village authority ruina enforcement policy tei strict swna kasiam de hei tei solution the. Kumna zu rui riu pat riu sa tiki nuh makna de. Kumti tu pulap thing da ra khou sa tei tu hei tu amaanmei lay di the tu. Decision la la the kamei ram la tu. Kumna mak kha. Kumna taw maansei thu taw sa kumna lamhianmei nunc di. Aniu na zing khou namei hamh e. Americamei ni lamhian bam de. Europemei ni lamhian bam de. Delhimei ni lamhian bam de. Imphal khou ni lam kumna jail nai bam gay tuang the. Ke punishment nai bam gay tuang the. Hei zaeng khou ruina law enforcement tei aniu strict swmei gut ti tei zu ni free khat siam pan tuang e. Thau rei khou guak hei free patna rui bam tuang di. Saran kit continue swna push sw pui ganv kataw thu guak hei free pat dam khe taw thu gay tu. Heikumna zu ni kum guang kani di. Aniu constant push kage nai tuang si. Aniu thu sa guan da ra but piu rap tuang tuangmei maansei twmei za ha. Push kage nai e twmei tei challenge louna. Zu hei aniu rui khou mi hei income guangmei chaeng gaymei e twmei tei meic guayna khou ai kariatlou ni tuang the, tuang ku the.